Хатгай нӕ рӕвдауӕн ныхас куыд тынг фӕхъӕуы. Чысыл истӕй тыххӕй дӕр нӕхимӕ хъусыныл фӕвӕййӕм. Арв нӕм цъиуы цӕстӕй стырдӕр нал фӕзыны. Ацы стыр дуне нын сӕгъдзармы йас фесты. Цӕрын нал фӕцӕуы адӕймагмӕ, йӕ зӕрдӕйы тугтӕ ныккӕлынц, мидкатай йӕ февдӕрзы. Ахӕм рӕстӕг куыд тынг фӕхъӕуы рӕвдауӕн ныхас. Ӕппӕлгӕ нӕ, козбау дӕр нӕ, цӕстмӕ митӕ дӕр. Рӕвдауӕн, ныфсӕвӕрӕн ныхас ӕрмӕст. Хӕндыхъох! Ӕмӕ зӕронд ӕрдхорды гӕбаз, дӕхи цы руагътай, ӕви нырма цард разӕй кӕй и, уый дӕ ферох? Ныууадз дӕ цъизын, мӕ хӕлар, лӕг дӕ мӕ лӕджы митӕ кӕн. Кӕнӕ ӕппындӕр мацы сдзур, афтӕмӕй нӕ дзургӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕуу. Йе уӕхск ын ӕрхой, ӕрбахъӕбыс ӕй кӕн, ӕндӕр ницы хъӕуы. О, фӕлӕ уыцы ӕндӕр ницы хъӕуы, хатгай цас фенхъӕлмӕ кӕсӕм, цас. Цӕрӕм та иунӕгӕй, мӕ бирӕ гуырысхотимӕ. Фӕзынӕд нӕм исчи, мӕ нын иу ныфсӕвӕрӕн ныхас зӕгъӕд ӕрмӕст. Фӕзынӕд нӕм исчи. Ма рох кӕнут. Адӕймаг адӕймагӕн цӕры.